Ho Akashvani Kohima, dau radio chi, kega in ngau hau video ko, Senjang Lamden kangda, ngau lang mi pau, Binyam Jong, Shangla Kongyu ngau lang bai. Deputy Chief Minister, hoba senior BJP leader, Y Patton dang ko, Congress song ai, BJP ko, Hindu party dau ko, lau ko, sutat la, hau jam beka, sadan kila, lau bai. Prime Minister, hoba senior BJP leader, Narendra Modi, lau bu, NDA government, dang ko, tambu po an manga, kau nyek ai, hau ki ko, layana. Hoba senior Congress leader Rahul Gandhi lau bu Congress songdak hawa longa tau government kamsilai kong bu lak kujin kibu kanai tongde kamsilai haban dila bu. Tau ngau langsung kambu hai wida. Deputy Chief Minister hoba senior BJP leader Y Patton dan ko Congress songai BJP ko Hindu party dau ko lau ko sutat la hau jam beka sadanan kila lau gai. Met Outer Manipur Parliamentary Constituency ka bu Chandel kanai NDA candidate Kachoi Timothy Zimik NPF shanga campaign hoba Patton ai lau bu BJP party Indian Constitution a mailem hanga shilat bu akila hoba bandawai mang ang bu songdak kangan la yai bu digu pejan le yu ko lauda. Awai lau bu tau Prime Minister Narendra Modi lei bu songdak po an hau bu chia jang na bai sadan di bu kamdan ten junga pejan le yu bu hapo lauda. Koi Patton dan ko voters dan do Kongyu lian Manipur sadan di bu yua jang na bai pandau sadan la bu nyek jega tau tok yula ki bu Zimik hau do tu yula shanga subu ja bu ngidiga. Prime Minister hoba senior BJP leader Narendra Modi lau bu tambu po an manga Centre NDA government hau ko kau nyek ai hau ki ko layana. Men Rishikesh election rally ngau lawa Modi lau bu kau nyek jene ladang government hau akila je tang bau shongai naklap ta hoba terrorism kamdan ai hadang lida. Hoba Prime Minister lau bu hawai lei bu government panga sabai shong shanga One Rank One Pension Scheme hokai kangguan ki. Hoba hawan wap yu suyua lulu langgai kaman la shanga kai bulletproof jacket kai janggu ko lauda. Hoba kau nyek manga ong kamam bu namdung namlang mai bu yua fighter plane hoba aircraft carriers yuan chungai ko lauda. Hoba tau BJP government hau ko lei ku lei dang ka bu sangkong habu hokai ai sadan di ko layan bu shanga lawai. Hang bu Congress President Rahul Gandhi lau bu kau nyek a tau Kongyu le ko shok yula bu ko kamsilai akuan bu hoba namdat ang bu to jagat la bu yang kia. Gandhi lau bu kau nyek a tau government kamsilai kong bu lak kujin kia koi Congress government do ong hau do longai dia longa kabu kong bu post kanai tongde kamsilai haban dila bu. Hoba contract system chungai bu ko mau dila bu shanga lawai. Hoba tau Agniveer scheme kanggu bu hokai mau dila bu shanga lawai. Hoba kau nyek manga caste census sung bu dang ko kau nyek ka bu nyak sinam ayan awai chungai da ko laman la bu hoba kabu kamdang ko kai mau dila bu shanga lawai. Habu ngau lang shong Akashvani Kohima ka haudi da. Adak ko chadai bu ngau lang haudi bu ho News on AIR app hoba YouTube channel AIR News dang ko nibau han tik ngai la tik la bu. Commandant 41 Assam Rifle Colonel Vicky Lamoria dan ko Vitoshi dan do lulei bu langgai tunang kamsam la chingbu shong ka didan bu le ko ai song sido hapla lawai. Loyola Higher Secondary School Kiphire Annual Sports Meet kiba Lamoria lau bu Vitoshi je koi nyek je mangsang mai bu bojan hoba ko sel la shanga mojinai tama hau jamjan. Hawai lau bu lewila hawan titlat bu kanai tuana toko aying lau sigai song sido lam bu hoba titlat la hau jam bu koji ladang gai tuana toko agi. Lamoria lau bu lau yu ja yu ba pejan le bu ko mang shanga ong Kongyu aying lau sigai langgai kitu le do jandat janyin ye bu ji chungai la min bu hoba mi bu song sido laman bu habu tan chung shanga titlap bu haban dida. Hawai atak ko lau bu Kiphire hanai school ho kangan po anyin sam ong ko bisido mai bu lanan bu dang ko Kiphire district ho ai te len ko lau bu shanga nyensang tumai ngau ngidiga. Bharatiya Janata Party, BJP President JP Nadda dangko Nagaland Lok Sabha General Election shanga National Democratic Alliance campaign tu yoko ngaulau kulabu. Oba kambu ko Jawan yan Agri Expo Chümoukedima lelabu. Oba kambu kane NDPP leaders oba Chief Minister Neiphiu Rio yua People's Democratic Alliance kabu legislator oba lubu lebu yuan Nadda ngaulau ba pejan leyulabu. Oba tau tiatang bu kamdan hu shanga met BJP Nagaland shong Dimapur a meeting set kai. Oba party kambu kane tau party president lau bu tu shuk yula kamdan leiden chan yu kai. Oba party kambu kane tau Lok Sabha election April 30 lela taklat bu tigu party PDA candidate Dr. Chumben Murry pian bu tigu Manglambo Longdila hau jambo pejan leyula shanga tidan yu kai. Ministry of Foreign Affairs Japan, hoba Japan International Cooperation Agency, JICA mission kabu officials dan lawan, Tseminyu sangkabu Forestry Intervention Model Area habu to bayan jagai. Sunglapu lamtana Country Assistance Planning Division 2 kabu Director Tokita Yuji danko laubu. Taubu kamtan hane sangkong kabu matli tane tangjam kuyubu shanga olimbu ngidida. Oba kamtan hokai ai maibawa kayong ikjai liyuko aulabu shanga lawai. Oba JICA kabu Senior Representative Wakamatsu Ichi danko tokai sangkong manga project o kangla sunglat bu shanga olimbu ngidigai. Oba project o danko Tseminyu sang hoba lapsang lapkong pandawai ku haban ko aulabu shanga laugai. Oba Project Director Nagaland Forest Management Project Temjen Yabang danko Tseminyu sangbu yambu shungdo department hado tangjam kuyuko ai maibawa pejan liyula oba ko danko yam lamang hadi yang dibu yua sangkong nyaga namakai ai saden ko aun dilabu shanga laugai. Ngaulang shongdong ko kongyu ngaulang han maida. Deputy Chief Minister hoba senior BJP leader Y Patton danko Congress shongai BJP ko Hindu party doko lauko sutatla hau jambuga sadanin gila laugai. Prime Minister hoba senior BJP leader Narendra Modi laubu NDA government danko dambu po an manga kaunying ai hau kiko layana. Hoba senior Congress leader Rahul Gandhi laubu Congress songdang hawa longa tau government kamsilai kongbu lak kujin kibu kane tongdi kamsilai haban dilabu. Ngaulang shong hau dibu hansau ko adako bisibau jia tumbu dilabu.